Nakai Chorkor fɛɛ katee ni aba lɛ nɔ. Trikadi, Galilee katee ni aba lɛ nɔ. Papa bi yɛ kpo mi, ao, mi. Etee nyɛ wamɔ, lamɔ ya na sane. Akwa mi, ekpa fɛɛ mɔ jɔ lɛ. Jɛ mɔ bɔta mi. Original. J. Ati Akpaye, Spunky D, then we go international fisherman. Ajo mo dana for me. Ajo ahun shetan. Eŋɔ fe gwen in tonic. Manyɛ kwɛmɔ tsi oba. Ajo mo dana for me. Ajo ahun shetan. Eŋɔ fe gwen in tonic. Manyɛ kwɛmɔ tsi oba. Sa, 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 sa. For this year, Zoomlion, what we are doing is we are promoting 1 million beans every household. We've started in other areas. We will extend it to this place. But what we will encourage all of us is we need to get the dustbins and then we put our rubbish inside. It is very, very unfortunate. Sometimes when we send the dustbins to these households, they rather store water in it. Mi lɛ, nɔ ni mi promote yɛ shishi ni jɔɔmɔ nɛɛ mli ji free borla kɛha wɔ Ghana. Ejaakɛ efeɔ mi akɛ, mɔ ko bi akɛ, mɛni baaha ni borla aloo muji ni awoɔ yɛ Ga sɛɛ baafo. Ejaakɛ miyɛ 50 cedi ni mibi yɛ ko nii, ni ma pay borla 30 lɛ, bɛ ban. Borla ŋkɛbaama shika, ta be ni shika baaba ŋkotoku. Bɛ lɛ kɛ no kɛ ma shɛ, bɛ otia naa, otia naa, bɛ atsɔ nɔ ko kroko. Shi moŋ, kɛ afee borla free yɛ community lɛ, ehaa ni efeɔ easy, wa mɛni borla moŋ lɛ, abaalo lɛ yao yao kɛya. Hewɔ no ji nɔ ni mifo lɛ akɛ shi, klɛŋklɛŋ, kɛ wɔfee ebaawa. Minyɛ awo Sarah lɛ hu ba wɔ sane ko akɛ, ole yɛ Oju We, ni yɛ Tiafi yɛ Tsu We, wɔ gɔta nɔ. Hewɔ ni aba lɛ nakai pɛ, but sane ni wɔsa wɔnyɛ wɔ promote akɛ, shia fɛɛ shia, ana Oju We kɛ Tiafi, amɛshia mli. Mikɛ bo wieɔ nɛɛ, Zoomlion kɛɛ amɛ promote 1 million beans. Hewɔ ni tsɔɔ akɛ bɛ shia, shia, shia fɛɛ. Ofainɛ beans yɛ wɔ Ga mli lɛ. Bɛ borla jwɛi, jwɛi ni. Jwɛi ni, no baanyɛ okɛ jwɛi awo mli. Amɛkɛɛ amɛ promote 1 million. Mɔ fɛɛ mɔ, it's free. All you have to do is go to amɛ office lɛ. Ni okɛ amɛ awie, ni amɛha bo eko. Aloo local assembly lɛ, koni amɛha bo eko, ni okɛmɔ shia, ni amɔ gbɛ. Kɛ fɛɛ abaaba ni abayi jɛi ni alo. Onu mi shishi, if you are, ya akɛ, nibii ni miwie nɛɛ, kɛ wɔbaanyɛ wɔ put fɛɛ in place lɛ, wɔmaŋ baafee fɛo. No naa nɛɛ, wɔmaŋ nɛɛ baabi ewa, blɔfomɛi amɛsumɔɔ wɔmaŋ nɛɛ mli. Ejaakɛ wɔmaŋ yɛ fɛo ni wɔyɛ rich culture. Onu mi shishi, wɔyɛ rich culture and good, amazing tradition. Ona Chale Wote ni aba kɛ dɔ shɔŋŋ, ejaakɛ wɔmaŋ, it is very rich in culture. Hewɔ, miyɔɔ ya akɛ, kɛ wɔbaa clean ni maŋ afee fɛo. Blɔfomɛi ni wɔbaana, yɔɔ kɔkɔ na wɔtsu shia mli nɛɛ, jɔ wɔnyɛ wɔgaya maŋ. Koni wɔbɛ shɛ one side, koni wɔkpe tsik. Wɔyi wa. Fine. Etsɛ, aloo kɛ ŋshɔ mli loo. Dabi oo. Nyɛmi awo gbe naa, naa gbe. Biɛ nɛɛ pɛ ji he ni, maŋ nɛɛ mli pɛ ji he ni obaafee nɔ ko nɛkɛ yɛ? Ofainɛ dabi, efeɔ mi akɛ, nɔ ko ni mitswa, efeɔ, mi believe akɛ, miyɔɔ miyiɔ akɛ, kɛ mitswa kɛ shi shɔŋŋ abaabo toi. Hewɔ jeee Ga Mashie pɛ mitswa. Mitswa yɛ Ga Mashie ni matswa yɛ Osu. Okay. Ni matswa yɛ La, Teshie, kɛ Pokuase, kɛ Ashɔŋ, kɛ Kpone. Wow. Hewɔ, efeɔ mi akɛ next week lɛ wɔya Kpone. Enɔ tsamɔ wɔbaaya Osu, kɛ wɔtee La, Teshie, kɛ wɔtee Ashɔŋ, wɔya Pokuase, wɔyagbe naa Ashɔŋ. Okay. Fine. Enyɛ mi Kasmila, eyɛ mɔ bulɛ kɛ mi olugba. Ni agbɛnɛ maŋ gbɔmɔ hu ni, mɔ maŋ gbɔmɔ ji mi. Oo, etswa mi adafi tamɔ 3 days time ago. Eba, ebaawa Ga, ebaawa saa Ga. Ni falefale fɛɛ ma, esumɔɔ akɛ maŋ jɔɔ ni. Mɛi lɛ mabo lɛ toi akɛ jeee enɛ ji first time. Ebafeɔ, ejaakɛ Ganyo fɔmɔbi. Hewɔ ebawa Ga. Hewɔ mɛi tsɔ mɛi ŋkɛ obɛ sane mɔ te shi ni mɔ. Majo lɛ ni wɔsaa gbɛ akɛ Ga wɔjɛ. Ga kɛ wɔsaa wɔmaŋ, wɔshi wɔmaŋ, wɔmaŋ fite. Wɔfite wɔyi. Bɛ mi kɛ Gasmilla, we disconnected our village. Lord. It's a monkey. See them, they dey try me. I see many, many people. Abonsam kɛ Diabolo. Makpe abotamo reach oko. Nyɛtsi kola bi fi 2 kilo. Dem feel. Abonsam. Just, I go join Gasmilla to collect our dirty things in our community. Why una me here? Okay, nɔ ko fine. Shi kɛ wɔfɛɛ wɔkwɛ, maŋbii atoi hu wala kɛba lɛ falefale feemɔ he. Hewɔ, wɔbaabi ni okɛ ŋaawoo ko aha maŋbii, ejaakɛ fɔŋ efa. Ŋaawoo ni maha maŋbii lɛ, yɛ biɛ shi ni, mifo ni bɔɔla aya bɔɔla he. Ni toilet aya toilet he. Ona, no pɛ ji nɔ ni kpaa wɔnaa yɛ wɔ Ga Mashi nɛɛ. Ona, wɔmii sɔɔni yɛ. Bɔɔla mɔ ya toilet we, toilet we mɔ ya bɔɔla we. Hewɔ eha wɔmaŋ fɛɛ falefale. Ona, no ji nɔ ni kpaa mi tsui naa. Shi miiwie akɛ nɔ ni wɔni yɔɔ Ga lolo ji. Ona akɛ amɛha gbaa agbo. Ona, amɛsumɔɔ sane kɛ mifee nɔ ko amɛnyɛɛɛ. Ona, amɛfee mi mɔ. Wɔkɛ, lɔ awu. Fɛɛ sɛɛ Ga yɔɔ. Wɔkɛ Ga Mashi Ga hu ni Ga kpɔtɔ. There is no way. Sane ni madumɔ ni mi Gasmilla, sane ni wɔsaa Ga. Because Ga ekpɔtɔ. Ɛhɛɛ, kɛ ona mi kɛ Gasmilla biɛ, wɔsaa Ga. Ni eye mɔ kia wɔ. Nyɛmi, oyiwaladɔŋŋ, banta. Abashoyema, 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 abashoyema. The cricket monkey, it's a monkey. See them, they dey try me. I see many, many people. Abonsam kɛ Diabolo. Makpe abotamo reach oko. Nyɛtsi kola bi fi 2 kilo. Dem feel. Abonsam. Anytime you brag, China, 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 China.